Bisa nggak sih buka pintu pesawat pas lagi di udara? Jawabannya, coba aja kalau kuat. Jadi gini, saat pesawat terbang di ketinggian, tekanan udara di dalam kabin itu jauh lebih besar dibanding di luar. Akibatnya pintu pesawat ketekan super kuat dari dalam. Bahkan butuh tenaga setara beberapa ton buat ngebukanya. Ibaratnya, kamu dorong pintu, tapi yang nahan satu stadion orang. Belum lagi desain pintu pesawat itu plug door, yang artinya makin ditekan, makin rapat. Jadi bukan cuma dikunci, tapi kejepit sama tekanan. Makanya buka pintu pesawat di udara itu bukan cuma dilarang, tapi juga hampir mustahil. Kalau kamu baru tahu fakta ini, follow buat fakta pesawat lain yang nggak kalah mind blown.